Khamakhaola dustbin li horsangmilu, ithumwui apam hi tharlāk eina haisei kaji hi saklāk eina poda leiya, kala hithāda initiative kakhuili. Kala ishiwui maso rāzanglaga ithumwui speech kathāda hi kupser hailaga ithumwui rimeikapta ngareoki kaji ithumwui ngareongahān hi ithumwui khangathuk hi sāuki kajina, chieina khangathuk hi semi final hi sāura. So semi final hi hithāda leilei khangathukwui semi final hi. Awondang versus Khararphung, khare sāda, kakhaneli Kasomdang versus Riodang. Chieina Awondang, Khararphung, Kasomdang, Riodang, nanishina sāngalanglāk eina ready sāsālu kaji hi arui eina advance eina kahāng sāna, ningshilākra. Khare match hi Awondang versus Khararphung. Chieina Awondang kala Khararphung nanishina kavao khon hi shākha, nanina arui eina ready sāmilu kaji hi request kasāna, ningshilākra. Chieina kakhane match hi Kasomdang versus Riodang, Kasomdang versus Riodang. Chieina Kasomdang kala Riodang nanishina kavao khon hi shāda leiakha, nanishina sāngalanglāk eina ready kasāmilu kaji hi leikashi eina request sāna. Hili Awondang eina Khararphung khiwuivāshina first finalist kāki kajina. Kakhaneli Kasomdang versus Riodang ani hi ngatuklaga khiwuivāshina final la kāki kajina. Chieina tang makāmada i tang khangateili support masāmara kaji masāmilu yaruibing. Tang khangateilila nathumwui shimkhur chinaongarā kachungkha leipapamei. Chieina chiva shimkhur chinaongarāwui mai einala khangatei tanglila support sāmilu kaji hi leishilāk eina request kasāna. Ithumwui announcing booth hili aya gariwui chabi akha tātunghaisai da khuirāmida lei. Chieina gari mapuna chabi shimānkahai leiakha announcing booth hili rākhuimipaira. Laluida hāngli, ithumwui announcing booth hili gari chabi akha haihaida lei, aya ground li tātunghaisai da khuirāmirasai. Chieina nathumna gari mapuna kavao khon hi shākha announcing booth li rākhuimipaira, ningshilākra. Hi eina ngasoda ajawui ngareongahān ina highlight sāda miga. Khare sāda Thingriri Khangkhun mayarnao hi final hi Meizailung versus Kasomdangna ngakhunra. Kala hiwui thili shanaowuila ngakhun pronhaora, chi Thingriri Khangkhun shanao, Tangrei versus Naphang, Tangrei versus Naphang. Kala chiwui thichangli ithumwui open khangathuk, open wrestling, hila final sāhaora, chi Chingreiwung AS versus Ringsongam A Shimrei. Anini hi chinaonina, chieina anina final li anina ngathukmira. Kala khamateli rai khangathat hi leilei, rai khangathat hi Awondang versus Khararphung, Awondang versus Khararphung anishina rai ngathatmiki kajina. Chieina hi mathang mathang zattāpai khavai tangtangbingna sāngalanglāk eina ready sāmilu kaji hi request kasāna, ningshilākra. Ishiwui aja ngareongahān hili aya achonthang eina final va katongkha kākahaina, kha khangathuk hi tangtangwui hi atam makhalei athishurda semi final hi aja sāhaosei da hiva khi ngasonrākahai kasāna. Chieina semi final khare sāda Awondang versus Khararphungna sāhaora. Chieina Awondang kala Khararphung nanishina khavao khon hi shākha arui eina ready kasāmilu kaji hi request kasāna. Ithumwui hi atam hila kateokha sirot kaji thāda leidalei. Chieina atam hi mashaipai khavai nathumna mathang mathang eina, nathumna advance eina ready sāmilu kaji hi khangahot kasāna. Kala semi-final second match hi Kasomtang versus Riotang, Kasomtang versus Riotang. Nanishinala khavāt koni shākha advance eina ready kasā mi sālu, ningshilākra. Ajawui program highlight sāmiluishitle, 19 Marun 2024, hokharai hi HKCRF, Hunphun Khanuithot Cultural Research Forum na horaimira. Haokaphok seihā hi Reverend Zaklei Kaping, Pastor Phungyo Baptist Church Ukhrul, samkhangarok tui hi Kuira Khayui Rulang, Convener Organizing Committee, kashu tui hi Kuira Themreishang A Shimray, Assistant Engineer CADA, Government of Manipur. Special number hi Kuiramla Yaimichon Kasomoshina sāmira. Speech hi ajawui maso Kuira Khashim Vashum, Minister of Transport, Animal Husbandry and Veterinary, Government of Manipur. Ishiwui ajawui ngareo ngahān hi Thingreira Khangkhun final, khangatuk hi semi final kala final hi rāsāra, rai khangathat, Zeiphu Kaphar Open Wrestling Final, kala khangachang seihā hi Reverend Reuben Yangya, Pastor Mary Help of Christian Church Ukhrulna sāmira. Ajawui special invitees bingwui aming chitheimile, Kuira David K Shimrah, President Tangkhul Naga Long, Kuira S A Ramnganing, President Tangkhul Naga Wungnao Long, Kuiramva Thingreiphi Lunghar Oshi, President Tangkhul Shanao Long, Kuira Ramreichan Keishing, President Tangkhul Katamnao Saklong, Kuira Themaso Talunao, President Tangkhul Mayar Ngalā Long na special invitees sāda khaleina. Yaruili kachithei sālei ithumwui maso hi ithum apamli rāzanghaira chieina, ali ithumna ngarokkhui khavai. Ana gate li rāzang ngashida ithum saikorana khayākshi eina nganingkalaga ali lumlāk eina ngarokkhuisa kaji hi request sānei. Ara ithumwui maso hi ithumwui apamli rāzanghaira. Nathumna ready kasā milu, ningshilākra. Sāpaiakha khararnaobing nathumna, nathumwui apam, Zingtun Shong ithumna pamkhong kachungkha ngarānmihaidalei, chieina chivak hi kazang pammilu kaji hi request sāna. Yaruili kachithei akha sālei, ithumwui phanit phanao, Luira phanit phanao hi eco-friendly festival sāda khaleina, chiwui eina nathumna tara mang khavai hi, nathumna ayar eina malozangmilu kha, alungli nathum vang mang khavai kuimareida dispenser haimidalei, chieina chili khamang khuimilu kaji hi nathumli request sāna kala nathumna singda khalei paper runo, plastic runo nathumna herkei kaji atam tharan chili ground li mahortāmihailakha, nathumwui kuimareida dustbin la haimihaidalei, chieina chili kasangmilu kaji hi leikashina request sāna, ningshilāk haira nathum saikorali. Ajawui Eco-Friendly wui supporters bing hi Tribal Co, ashina tara hi katonga ngarānmida khaleina, chieina ithumwui garbage collect sāshong jiakha Two Waste pāshina support sāmida khaleina, kala ithumwui Eco-Friendly wui shong einala Shims Cafe pāshinala lungsanlāk eina katomda lei kaji hi yaruili kachithei kasāna, ningshilāk haira. Ithumwui maso ithum apamli rāzanghaira chieina yaruina khayākshi eina nganingkāmisa, kala ali lumlāk eina ngarokkhuisa. Yaruina khayākshi eina nganingkāmisa. Ningshilākra. Nathumna pamda khaleiwui pamkhong chieina or pamda khalei chieina nganingkālaga khayākshi eina ali ngarokkhuisa. Minister of Transport, Animal Husbandry and Veterinary, Government of Manipur na sāmida khaleina, kala ithumwui guest of honour hi Khuira Semreishang A Chingmei, Assistant Engineer, CADA, Government of Manipur, ana sāmida khaleina. Ithumwui kala hili rāmida khalei special sālāk kahai guest, Khuira John Miwuna, President of Hungpung Tang Association, ATA, ana ithumwui special guest sāmida khaleina. Yarui Horizon Culture Selo. Zingkum lengna zingkum kumsho kumzang sāmida. Hunphun rida phanita jin ngachāngaida ko. Khangachāng zimiksho hili. Wo, Hunphun ona. Wo, masori hek mahailāk eina apam hili rāzangzangmihai ko. Khami orira. Yarui saikorana hek mahailāk eina rāzangzangngaida ko. Angachānna Mizarani. Zingungnei. Hunphun ayaona saikora rikra khamai ngasangsakmira. Aja ngareo ngahān. Wo, napāngli horsangni ko, ngareo pung hi chikatlo. Kashi shoklo, wo kaphā zanglo. Mayarla pho, mayarla pho, Hello. Ithumli leishilāk eina horaimichingda khalei Hunphun Khanuithot Cultural Research Forum na chili ningshilāk haira kaji hi, ithum organizing committee shong eina hāngkharāna. Kala ara ithumwui program hi mathang mathang zattākhavai sāusa, chieina ithumwui haokaphok seihā hi, ithum khayāshikpai Reverend Zaklei Kaping, Pastor, Phungyo Baptist Church, Ukhrul, nali atam midalei. Reikhamataiya, reimatailāk kahaiya, tharkhamatheng, lukhamashan leikashi sokhami, makhavāta kharinga kasā Akhava Varivara. I Tangkhulli leikashiya Varivara, nali ningshida masotmida leiko. Hiyākha khamathā zingrān zimiksho ithumli khamiwui vang ningshi. Kala achonthang sāthithang eina haophoklaga aja rāshungda Proho, nana Hunphun Luira Phanit mapung phālāk eina program khuirāngasakta aja zimiksho rāshung khangasak hiwui vang ningshi. Leikashiya awo ayina haimihai kasā ngashan ithum mayonrāda Proho ningshilāka. Awo ayina haimikahai ngashan hi ithum mathālāk eina kazemkhuilaga, shikhuilaga, Proho nana ngakhai khangai eina ithumli somihaila kaji shānkhuida, nana kapangkhui kahaiya yur, kapangkhui kahaiya kha, iramnao, Tangkhul iramnao saikorali Varivara nawui sokhamiwui lungli hithāda atam khuirākhami latluida Varivara nali ningshida masotmi. Ithumwui leikashiya, khayāshi khangayiya maso, amei Kashim, kala khamio, amei Themreishang, kala aja Proho hili rākazip kahaiya, nana kapangkhui kahaiya, nana chipam kahaiya yarkhok lākhok masona thānda, kala Hunphunwui azingli hangawungnao zangda ajawui Luira Phanit hiwui organizing committee bing saikora, ruichumnao saikora, ithumli hiyākha ringkaphā atam khuirākhami vang Proho nali ningshinai. Ara program hi ungshung vāshungda Proho nali horsangluishitli. Nawui ningyāng khaunga program ngasāngasakmilu. Sākida khalei, vākida khalei saikora hi eina Varivara, ithum khipālikha nali mamalaingasakmilu. Ithumna mayonda khalei, sāda khalei saikora khangareo khangahānranu, laa kasāranu, kasatsangmi khangarokranu, kasā khavā kachiva hi Proho Jishu Khristawui ming tekmatei khavai, maikā khavai ngasālākranu. Rāda ithum saikorali manglāna ithumli kasatmida, ringkaphā khamathān eina ithum saikora mayonrumga. Chingri Vare, Varivara, aja pongda nana ithumli thānmiluishitlu, ngakuimiluishitlu, yangmiluishitlu, somilu da saikora hi ithumwui vang krush tungli thimihailaga ringlui kahaiya, ringchingda khaleiya, aruila ithumli ngarummida khaleiya Jishu Khristawui mingli masotmida ningkashi eina seihā kasāna. Amen. Ningshilāk haira, Reverend Zaklei Kaping, Pastor, Phungyo Baptist Church, Ukhrul. Ara samkhangarok tui hi Khuira Khayui Raleng, Convener, Organizing Committee li atam midalei. I Hunphun yāmeisei. Tana pamrok haida khon tara masham kha kavao sel dre da sitsangai. Rimeithuida Hunphun Luira 2027 khanaowa zimiksho hili rākazip kahai saikorali kachungkha ningshimida lei. Mataimeikapta zingyat, zimiksho kathar, zingyat khamathā khami Varivara chili mataimeikapta ningshimida lei. Khayāshi khangaiya, khayaiwo, Hunphunwo, nganuilāk eina leidalei, ot sāla yongung yongvāra, awunga mathāra, apan advance sāmeida zatda khalei, ithumli mangā zatmeida, hishong thāda ngamui muka thāda active sārai leida khalei, arui leida khalei, ishi Hunphun khayaiwo. Khayākashi kachungkha mida lei, nawui mangā eina, kayākha mahoda ithum luira khamayonda khaleina kaji hi, imeithuida hāngngaida khaleina. Kala khayāshilāk kahaiya, aja ishiwui maso sāmida khalei Ojā Khashim Vashum, Minister of Transport, Veterinary Animal Husbandry, Minister of Transport, Veterinary and Animal Husbandry, Government of Manipur. Ojā Khashimwui maramli teokha hāngngai. Yaruina katheina, party la party o. A hi ishi Hunphunli leishi kaji chi, ina kachungkha ngasoda khalei kachungkha shānkhui lei. Kharekumla hili rāzang kahaina. Achakum changla program li masangsai chila, arui vāsamphangla maningmana, phone sāngaroklaga, achakumwui ithum organizing committee ira co-convener akha sāda sāya. Achakumla awui kakatom sāda, achakum eina tangdala, ishiwui Luira organizing committee li thing hangphangā la chigatmiya, ishi Ojā Khashimna. Atam kachida, iramwui Ojā Khashim hi khipākhala kaji chi, ina katheili langmeida, nathum kachungkha theitheirai. Kala ishi Hunphunwui maramli, i Hunphun sārada Ojā Khashimna chungmei thei. I athumli yaothui vārada, khayina nana khi theikhala ina nawui marāngli, a kaji chi, athumwui country li ngasotnaobing, khararnaobing chi, ithum matheisāzang papamei. Kha hi area li pamkahai chida, Hunphunwui kashok kazang katonga katheina chieina ithumna. A hi, ithumna Hunphun maramli ali hānghai tarākha maina ana theikhameina. Ojā Khashim hi focus sālāk jidai. Tuila thāda manglā kharala hāngmanei. Ana stupid kaji hi, leishimeikap kajili stupid jiwo. Chieina ana stupid kajili, yo, kathā kahai majilākro. Ana stupid jihai chi, scheme akha pop. Yo hāngnganingnei. Lengtho, yang. Thāda. Ana kharda kaji leishida kali hāngdai. Ngatei hāngkahai mi, ayarmi, ana matheikashibingli, stupid lengtho kathāda hāng chang rure. Leishilāk kahaibingli hāngnei. Ningshi changkhatei. Aja Ojā Khashimna iramwuili leishinaida. Awui area li maningmanei. Awui chingaili chungmei karda Luira mayonnei. Khu katonga mayonda da kahainei. Kha ina iwui, ina mathei kha mathei ture, iwui theithāre, a Luirawui chief guest sākazat matheirāmanei. Kha chieina iramwui leishimida khalei hi. Atam kachida ya khayui, naram hi, naram hi da concern leidei. Ana iram ya kha leishimida khalei chi. Awui leikashi chi otsak eina kathei sāda, aja ishiwui ya kha ringphā, hakmahālāk kahai, Luirawui hakmeikap kaji phanit thili, ana ishiwui masowa kasāda khamayā khami. Ari khararchan kasā tharan, mathān tutu paina, atang khang thara. Nali chief guest da arui, ari ngasoda khalei, awui secretary yarui munin khang eina, tui kayākha poshemrao. Chief guest, dharmang zek tui poshe pokhaina, chief kakhat pava, in phap tākhaina. Chief guest mihaira. Ana kharar kahai chi phap tākhaina, ajakum iramli chief guest sāhi, mayāhaira da, ning turenda, ishi thāla tāsai da, ishi team tarka, awuri kathā tharan, mathān tutup ana welcome sāmida, aja, hithāda, ithumwui lone minister, Tangkhulli leida khaleibingna ishiwui Hunphunli langmida khavai, ningkashi hāngkhavai maleimanei, ningshi kachungkha mida lei chi, Ojā Khashimli ringkaphā sāda, machāsāla awang ringphā sāda pāngphi cho. Ningshinai lei chi hi. Langmeida ajawui iramnao, Hili naichangli pamda khalei guest of honor. Ithumna kachiham tharan, nana guest of honor kasā milu kaji tharan, amei Themmeishang A. Shimeina malungzanglāk eina, ai Hunphunwui vang jiakha da, mang jirakha sāra, gram sālu jikhare. Ithumwui te changes kateokha teokha leihaoda. Chieina ai na khikha kasā milu, opening kasā milu, ai jo kui sālu jo da, nang tutup ithum meeting pam chili. Athumwui encourage china ithumwui, ka phone sāvā, sākavā katongna, mayā mayā ithum ringphāda ithumwui, kachungkha push sāi. Organize sāra ringphā kachungkha samphanga. Chithāda ishiwui Hunphunnao ithum hithāda katong pharok alungli, aja, ishiwui chief guest, amei Themmeishangna hithāda mayākhami vang. Kala langmeida awui atam kasak, date 16 li, kakai sāla masākapai alungli, ai na masākapai leira ko, na 19 li kasā paose jila, ai khi kamatam. Ithumnao shokra kahaina jihaolei yang, date khuilu thāda, ninglāk kahaina ana thāda, khang, ringphānai. Aja thāda, atam chāra kahaina, ayāwui eina advance eina, hiya kasakda khuida kāmi kahai vang. Amangna maningla, achon, apreivara thankāmilaga, hithāda ramli zakmai ungthei vang, ningshi kachungkha mida ishi organizing committee shong eina. Kala, kakathumali, thāda jokes tamkhuilu kha, khamna mamnalo. Hunphunwui tiger, Chonmei Raleng. President ata, ishiwui, ajawui special guest. Apong kachungkhali masākashap marimana. Hi jila, hi jila ramwui vang jiakha thāda theose kaji mina. Aja ithum Hunphunli tang yākha leida khalei president akha sāda ithum athum mang eina ninglum tur eina. Arui ithum leida khalei alungli aja ishina, ishiwui, Hunphunwui founder wui kathāna akha sāda aja zimiksho hi, arui special guest akha sāda sangda khaleina. Kasā atamna, samphang tuili ya sangpairāma ji, iva ajana convener akha sāda, achon thang athum dirasar kahaina, ajana last day na, convener akha sāda, iwui atam, thāda, iwui khu, ngai ji khoru ko, mungkhat masāru. Kala aja, matailāk eina, ishiwui CSO special guest kachungkhali sanghai sāna, kachikathāva kharā leidalei, kachikathāva ot ngarang kazārda, okathuiwui program katei, lokramra kathi sāla leihaokida, masākapai, ngarumngailāk sārada, mangarumrarda phone sālaga, ya, marar pungtura i, thāda mungkhat masāmilu thāda, phone kachungkha hāngngai, kachungkha marānda kha, marāsai chila representative eina chokharā zangdalei, khare sāda, Tangkhul Shanao Long eina executive khani, i aming, executive kasāmila aming theidalei, executive khanila rāmidalei, ningshiya, kala Tangkhul Mayeng Ngalā Longwui President Masha rāmidalei, khayākashi paiya, ishi Themmaso Talunao, ana rāmidalei. Kala khayāshi khangayi, ishi arui seihā sāmi kahai pastor, kala rāzang kahai, ishi hangkongnaobing, athang HKCRF, thang kachida athumna sākhami mang maningmana, atam chida Hunphunwui ithumwui culture athum preserve sāmilaga, ithum khanuithotwui vang, athum tamkhuishi khavai hithāda, malungkhung eina lengpida, thang kachida athumna chotmida sāmi vang ningshiya. Kala langmeida, ishi, khikha avayānala, thang kachida ithum cooperation mi sāda, atam kachida ithum hithāda, chief guest bing yumilaga, ithum stage li lumtur eina, ava akha sāda thampamida khavai vangla, kachungkha ningshiya. Ishiwui, Ato Longphangwui President, amei Wungpam LS nala, thang kachida, ai iram janglaga sāida, ithum atam kachida, any chief guest kharāli welcome sāmida, lumtur eina hithāda thampammi vangla, kachungkha ningshiya. Ishiwui arui arui leida khalei, sitting ADC khani, ishi aja shang eina, Ojā Edmund, aninala thang kachida hithāda ithumli, Hunphunli leida khalei kathānbing hangnaobingna, ayar eina ishiwui, khayākashi khangayi, masobing rāzangli, lumtur eina hithāda sāmichingda khalei hi, ithum maikaiya kala ithum ringphāya kala hi ithumwui, ithum organizing committee li kachungkha ithum shong eina ithum, pangbingda ithum organize sākharāna kaji hi, maichuda ngahāna iwui hi address sā hi, kasāngnaowa da i hi tui kasānghaowa. Tui sāngda, tarākha mangaina kha thāda, machida pai thāda, akha khanila thāda hāngsanglāk haowa. Ngasāmao shikha kina kachi shong eina mi akhana thumbs up hāngkādalei, hāngsanghaida kachang. Ishiwui mi akhana thumbs up hāngkādalei, hāngsanghaida kachangna. Matailāk eina kashi khamang aja Hunphun Luira. Hunphun Luira 2027, ishiwui zatlāk khavai Hunphun Luira hi. Hanga wungnaona, ithumwui athumna sponsor sāmilaga, marak marakli, aja nashina, ithum fronters bingli, O, HAC na, aja nashina makhok mihaora, nashina organize sāmira. O, nashi frontier sāmira da ithumli zingkum kumli sāngvai. Ajakum ningshilāka, ithumwui khangazanli rimeithuida, ajakum Hunphun, Hangwui wungnao awungana thānda, ningtong ningda HKL, Hunphun Katamnao Long, Ungsorin Rukuina thānda, ashili ningyāng tonglāk eina nashina ajakum khokmira kaji alungli, Hunphun Katamnao Longnala ithumli ning machānda, cho ishi Hunphunwui vang khokha sāsa da ithum organizing committee form sāda ishi, hithāda, ithum aja Hunphunwui, luira hithāda organizing committee form sālaga mayon kharāna. Ningshiya Hangwui wungnaoli. Atam kachida ithum luira khamayonli, ithum frontier bingli, khanuithotli, HKL li chihānlaga, athumwui moral support maningla, khaleilei yan, lan tong shoklaga, cho da misanglaga, ithumwui thāda mayon sak, yākha hakmahāda ithumli mayon sakda hi, rimeithuida ithum credit mingai, eva pāng pheng sāshokngai, ha, Hunphun Hangwui wungnao, awunga thānda vang, ithum katonga pāng pheng sāngai. Langmeida, ithum Hunphun Hangwui wungnao azingli leida khalei, Hunphunli leida khalei, tangmakada chi shatui, president bing hina makatom mi chi ithum kali vāra khalei. Athumwui katom khami, athumwui participate sākhami, kachāng avava, ngayā, laichālaga, chāphumlaga, mahon ngasak, tam ngasaklaga, athumna ithumli chimang mashapra, o itang eina nada pheisā hithāda, ithumli pheisā eina katom milaga, cho organize sākayā darkar sākahai da, ithumna hithāda, athumna katom mi vang, ithum chiwui malung zang eina hithāda organize sāshapna, ithum pangshap khikha maleimana. Ningshiya, pāng kaphā sāya ishi, Otangwui chairman na thānda, chairman katongli. Ina hili yarui tharmingai khalei, apology la phone da sāuke, atam zangla i hāngkhui thāhaora. Ishiwuili, ishiwui Hunphunli, ningkhak mi kachungkha zanga. Chiwui ngachaili, aja ina tharmike kaji pava, ajawui Hunphun khamayon hili, rimeithuida, ninghaklāk eina, ishiwui ex MLA candidate, Somatai Shaizana, cho Hunphun mayonna jiakha, Yollang Khongro, yarui phāzāra, hok kayākha shokna, sei kayākha shokna ina shokkahai da offer sāi. Kayākha ninghakra. Hunphun ayao hiyākha, khararnao chānjam sāda tara hiyākha. Kayākha zangnikhala ina mizākahai da sāi. Ithum khararchan sāi, aja soda vai. Asto nawui chiva, ishiwui hi, aja organizing committee da atam khami hi, ithum hi, short sāna, time limit sāna mihaowa, kachāng akha arungli ithum ot hiyākha sākhui kaji hi. Tasei ithumna Yollang Khongro jangra, kathāran pao mira, yarui phākazā ithumwui atamwui, ithumwui khangareo hila leihaokida, atamwui kasak, fix sākahai ajakumwui Sunday la akha rāzanghaokida, hiwui adjustment kasā hili. Chiyākha leishida, chigatda, sāya shomilaga ithumna program mathāda mungshun sākha, arei mataipa shina, program chi mungshun jida, chiva ithum khayung kashiva sālaga, ithum atam makharar vang, ithumna khararnao ko. Ithum mararthura, ithum hi masingrarmara kajipa chi, phākazā, yarui phāzā kaji, information mi kaji, Yollang Khongro kaji, ngaran kaji, atei atam chi yanglaga, aso nawui mi ningshidai. Kha ithum ajakum ithumwui atam sirotnaokida, ithum mararthuwa. Chieina ina thāda hāngngai. Sāda sākha, mathālāk eina Hunphun, Yollang katonga machithālākra, atam khuishoklaga, aja sosonra, rāra thākha atamlila. Chithāda offer sālu chili sisāngai. Hina tanghai maningmana, zingkum mathāmeida, mapung phālāk eina, matailāk eina luira hi, ithumwui Marun date thāda phangā, awungana luithui khami eina, matailāk kahai, ithum Yollangli horlaga phāzik zat hi, hina matailāk kahai sitvi sāmeikap kaji akhana. Chieina ila encourage sālāk kahai, i ningchorlāk kahai, offer chak kan sā chi ida, atamna masākhui, turn down sākhavai vang. Chieina zingkum phung kachibingna ngasanlaga mathāmei program chi semra kaji hi aja organizing committee katongkhawui suggestion nei jila ithumna hāngkhangaina. Iwui hi hina shapkhai phāmei yaolapai. Ara i mazangluira. Leikashi pāngsin ithum leida khalei ithumwui khalei sāda ishiwui aja so sākhami Ojā Kashimli leikashi pānglan ishi organizing committee shong eina teokhami ngaida lei Ojā Kashimna. Mangashong shokmida ishiwui khayāshi kapaiya, Hunphun nok khayāwona, Ojā ishiwui masori, presidency khangarān bindu. Cho, aman. Chi chāmi. Thank you. Kakhane sāda, ajawui Guest of Honour, amei Themreishang A Shimray, Assistant Engineer, GADA, Government of Manipur. Kala ngarumda madam na rangning thadauranu. Achon. Ringjam. Ai, au, cha. Kala ishiwui tiger, Tirole. Special guest, amei Chonmei Raleng, President ATA. Ishiwui President Bashamra thukida kachithā representative la ina mang theisāda, ishi TNA shong eina marāra do. Tangkhul Naga Long shong eina marāmana yang, ishi ngarānmikhavai, naodamna ngarānmikhavai sāra kala ishiwui Tangkhul Naga Wungnao Long shong eina representative kama marāra. Okay. Okay. Thāda ithum hi ata ina hānghaora yang, ot kasakli kahai vang yang. Tangkhul Shanao Longwui representative akhana member, executive akha thāda akhana presentation di, ishiwui, shat pangchini shokmi. Tangkhul Shanao Long. Tangkhul Katamnao Saklongwui eina makharāra representative. Okay, chingrum sāda program akha rivākahaina ara. Kala ishiwui ngachaili President Tangkhul Mayangla Long, Themaso Talunao. Ana rā shokmi. Presentation hi mishonra. Presentation hi mishon kajina. Meet kasā kathā boring sāhaowa chieina ithum program hi thāda interesting kasā hangmei. Zangmana ithum mikhavai sāra. Iwui samkhangarok tui hi, short sālāk kahai samkhangarok tui hi hina, tension sā yaruina chingang nang yang ningshilāk haira. Ningshilāk haira, Kuira Khayui Raleng, Convener Organizing Committee. Yaruili sakmai kachithei akha sāuka, Kuira Wungpam L Shimray, Chairman of Ato Longphang Long, nana apam hili leileikha nawui apam chieina khanganingkāmilu, nali sakmai chitheingai. Ningshilāk haira, Kuira Wungpam L Shimray. Ara special number hi Kuira Mla Yaimichon Kasomoshi nali atam mitlei. Yaimichon Kasomoshina ngarānmamān leikha announcement akha sāuka. Gari number MN01X5232, MN01X5232, kala AS03P1550, AS03P1550 hi kathākwui lungli side kasā mihaolu da saklāk eina request sādalei. Ara atam hi Kuira Mla Yaimichon Kasomoshili midalei. Aja khanaowa Hunphun Luira Phanit 2024 wui rāzangkahai nathumbing saikorali salām midalei. Bill Withers na kasā laa Lean on Me chi nganāngarumsa. if I have things you need to borrow, for there's no one can fill those of your needs that you won't let show. Just call on me, brother, when you need a hand. We all need somebody to lean on. I just might have a problem that you don't understand. We all need somebody to lean on. Oh, lean on me when you're not strong, and I'll be your friend. I'll help you carry on, for it won't be long till I'm gonna need somebody to lean on. I just call on me, brother, when you need a hand. We all need somebody to lean on. I just might have a problem that you don't understand. We all need somebody to lean on. And if there is a load you have to bear that you can't carry, I right up the road, I share your load. If you just call me, if you ever need a friend, if you ever, ever need a friend, if you ever need a friend, call me, call me, call me. Thank you. Khurumla Yaimichon Kasomashi, nana nu rock shot khamathā chieina, nana ithumli chikat khami vang nali ningshilāk haira. That was spectacular. Ara ithumna kashi tui hi khayāshikpai kuira ithumwui guest of honor, Themreishang A Shimray, Assistant Engineer CADA, Government of Manipur nali atam midalei. Yāmmeisei, ishi Hunphun, yāmmeilu. Aja Hunphun Luira 2024 wui closing ceremony li ili hithākha atam khami vang, ishi Hunphunnao kala organizing committee nathum saikorali ningkashi phongshokda lei. Rimeikapta ithumli kasā khavā, kala ithumli singkhamiya Vareli sochikatda lei. Arui atam hili khayāshi khangayiya, kala khayāshi pailāk kahaiya. Aja ishi Hunphunwui Luira Phanit 2024 wui closing ceremony wui maso sākhami Kuira Amei Khashim Vashum, Honorable Minister of Transport, Animal Husbandry and Veterinary, Government of Manipur. Langmeida, hili rāzangkahai special guest, special invitees, kala Hunphun Luira program li mapung phāmei khavai vang rākatommida khalei, kala organizing committee na rāzangkahai nathum saikorali organizing committee mathun einara, ina nathum saikorali iwui ringkaphā salam phongshokda lei. Iwui ringkaphā Luira Phanitwui salam avava einala mahāngda mira, mara kha kashi eina ina akha khani. Ishi Hunphunwui amei kharar or awunga, ishi Hunphunwui awunga kala ari katommida khalei hanga wungnao wungvabing, nathumlila iwui leikashi ringkaphā salam miluishitda lei. Ishi Hunphunwui Luira Phanit hi achina khanaowa zimiksho sāhaokida, itwui mangālila, kala ili themkhamei thangkhamei meinala kachungkha lecture sākathei kachungna, nathumli atam kasāng sāng khuikhala meikhai mikhaila kachung leidalei, chieina ina atam kasāngkhala makhuimara, ina point akha khanimang hānglaga, ithumwui ngareo ngashan hipai hili mai ngareivālaga atam chi mathāmeida shichinkhai sāsa. Kashika atam makhuimara, ina ajawui Luira Phanit kaho hi ishi Tangkhulwui phanit ngachaili hakmeithui kaji, kala important sāmeithui kaji phanit akhana. Kala ishi Hunphun ona theimachi, paimachi, mashaomi kahai kala tāmi kahai saikora chi mapung phālāk kahaiya heiwun khaunga amachi ngasāranu. Kala chili langmeikharda kala important sāmeithui kaji point akha pava, okathuiwui reikasang athishurda ithumwui kharewui thot eina aruihonwui thot hi khangatei kachungkha leira. Kharewui thotlina ithumwui luiwun luivāt li important tharā kaina misāya, kala chi mavāthurakha ithum zingkum chi mapaikhararla shoka. Kha ara atamna khuikharā athishurda ithumwui lui khavā hi kali vākhara jiakha naongarā semlaga lairik katam kashi hili mataimeida ara mai ngareithui kahaina, okathuiwui reikasang athishurda. Chieina aja 2024 wui Luira Phanit hili naongarāwui katam kashi haophoka. Atamra atamna, chieina naongarābingwui heiwun khaunga, kala nao china phaptār eina tamkakhui zingkumla ngasāranu kaji iwui seihā kasāna. Ajakum 2024 wui Luira Phanit hina ishi Hunphunwui vang khokkha yangkha ningkha kasā phanit ngasāranu kaji hi hānglaga hina kupsanghaoga. Ningshishihaira, chinglen nganāmi vang. Ringphāmeiranu. Ningshilāk haira, Khuira Themreishang A Shimray, Assistant Engineer, CADA, Government of Manipur li. Ara presentation hi leira, ishi Hunphun Luira Organizing Committee wui eina leikashiya pāngran mingaida lei, chieina hi ngaranmi khavai ishiwui co-convener Organizing Committee wui Khuira Mangam Luikhamli request sāda lei. Khare sāda haokaphok seihā sāmikahai Reverend Zaklei Kaping, Pastor, Phungyo Baptist Church, Ukhrul. Co-convener Organizing Committee Khuira Mangam Luikhamli request sāda lei. Chiwui thili khangachang seihā sāmikida leida khalei Reverend Reuben Yangya, Pastor, Mary Help of Christian Church, Ukhrul. Hila ishi co-convener Organizing Committee Khuira Mangam Luikhamna ngaranmi papamranu. Kala chiwui thili special number sāmikahai Khuirumla Yaimichon Kasomo shinala shokhuimiranu. Kala chiwui thili Wahidur Rahman, DTO, District Transport Officer, Ukhrul nala rākhuimiranu. Kala Happy Life Leison, General Secretary, JAC, Old Ukhrul Road nala shokhuimiranu. Pheichak sāki kaji tangli request sāda lei, nashina ngarānmihaolu da. Kasomtang aja Pheichakwui champion, Kasomtangna ready sāmikhavai poda lei. Ningshilāk haira, yaruina panglang eina pāng kaphemisei. Ara hiwui thili, achonthang Pheichak sākahaiwui champion Kasomtangna perform rāsāmira. Chieina Kasomtang shāda leiakhava, nathumna atam rākhuimiranu. Arui hi guest of honour nali atam mida leiya. Arui chili maraikahai akha zanghaowa. Hello. Arui chili maraikahai akha leihaowa ishiwui eina. Iwui vang eina. Organizing committee wui convener na, hili lālaga ishi shimkhurna teokha pāngnan sāngaida hili lālaga nana kharā khuimi. Kasomtang nashina zangmipai haora. Aja Hunphun Luira Phanitwui Pheichakwui champion Kasomtangna perform rāsāmikhavai ashili ngahotda lei. Nashina atam khuimipai haora. Blood pressure, khararnaobingli blood pressure kala sugar test sāmida leiya, chieina yaruili chitheimili, arui hiwui zangkha shartin kahung eina kachar eina leida khalei hili medical team na pamida lei, chieina khararnao sanbingna BP kala sugar free eina test rāsāmipaira. perform sākahai. Dang Pheichak Khamahonwui champion Kasomtangna perform sākhamine. Kasomtang mayar ngalāli ningkashi kachungkha phongshokle. Announcement akha sāluishitle, gari number HR26CW9165, HR26CW9165, kala bike number AS03B1550. AS03B1550 hi kathākwui lungli side sāmilu da request saklāk eina sāle. Ara ishiwui kashi tui hi ishiwui khayāshi kapaiya Kuira Khashim Vashum, Minister of Transport, Animal Husbandry and Veterinary, Government of Manipur li atam mitle. Kuira Khashim Vashum. Aja zimiksho, Hunphun Luira Phanit 2024 hili Chief Guest sāda hokhami vang ram hiwui amei khara awunga kala aja phanit hiwui Organizing Committee Chairman, kala nani ngayurda khaleiya authority bing, kala committee nathum saikorali ili hikathā tanja khami vang ningshiya. Aja zimiksho ringphāmeithui kajiya, ithumwui yaokhomana athang haokaphokli seihā mathālāk eina sāmihaira. Ishi atam kachida ithumwui, iwui church hila, Phungyo Baptist Church wui azingli, haokaphok atamli, rakhik baptism kakhui chili khaili zanghaoda ithumna centenary khamayon atam chitharanla, Phungyo Baptist Church member saikoranala iwui church li centenary li ngarummida, kala aja zimiksho ishi Raphei shongla dala hāngpaiya, kha matailāk eina iwui kha Tusom hi arui teomeikha yaruiwui sangli zatda khaleiya, yaruiwui office li pamda khalei saikora hi Hunphun pashi, Ukhrul pashi, naramwui eina tamkakhui, naramwui eina haokaphokna kaji hi atam kachida acknowledge sāchinga. Aja zimiksho ili ngayurda guest of honour, special invitees, kala CSO atamna maleithuda aming mapansāluika, CSO bingna kachungchāna aja hili rāngarummida lei, kala ithumwui TNL na Shanao Longva, ithumli aja zimiksho athumwui ot mangā, Tangkhulwui ot mangā khalei kahai vang eina athum program li leihaoda, arui hili participate masārasai jilala, athumwui ilila, aja hili masārarthura kaji ilila, ina chief guest sālaga marāzangthuda, kateida khuihapaishina da, hikathā hila athumnala pao mirāda lei. Aja zimiksho hili, ayarwui eina Hunphun hiwui local hila akhana, kha ayarwui eina rākazang ngasotnaobingla tarākha theida lei. Aja nathumna Hunphunwui Luira Phanit hi, Hunphunwui Luira hi nathum katongana sakta, aja Mission Playground hili rāzangmida khalei nathum saikora, kala ithum saikorali sokhami zimiksho sāngasaksa kaji rimeithuida i hāngngaiya. Athum tao Khayu Ralengla hānghaira, aja Luirali chief guest akha sāda vākazang chi aja hina kharena. I UNC wui, Tamenglongwui luingaini eina tangda ajakumva ili khangasam sākalo, i ajakumva ramli unghaokida chila mavāmana. Kha aja hi ina rāngailāk haowa, nathum nganingngailāk haowa, maram pava, iwui nganuida leilakha iwui background hili, kha hili leihaokida, atam kachida maphanungsa kaji masāpaimana. Aja hina Luira i kakhaniyana, akhapana Tangkhul katonga cultural meet achakum hili kasā chilila hi, apam hili khanganing samphanga. I khangatei tarākha mahāngmara. Maram pava iwui mangāli chief guest sāmikahai, guest of honour sāmikahai, special invite sāmikahai athumna katonga issue tarākhali matui hāngsanghaira, chilāngda ina hāngkhavai maleimana, athumna hāngkahai, athumna tamchitheikahai chili, ila chi, chili saruk chili, ila zangda lei kaji hi nathum katongali hāngngaiya. Thālāk eina aja Ishi kha kachida Luira, Luira. Aja kha kachida ithumna Luira phanit hi mayonda khalei hi, hi phanit mang maningna. Hipa hi ithumwui culture hi revive sākhavai, ithumwui custom, awariwui khararchan hi revive sākhavai kajiwui vang eina, ithumwui mamachi ithumna hili haida khalei hi awungana ithum chi cho akhamai eina ithumwui luivat, ithumwui songza haophokki kaji zimiksho hiwui vang awui blessing kakhui eina ngasoda, ithumna education shongli zatda khalei naongarāna lairik katam hila Luira phanit hili hi ngaraichai. Maram pava, apong akhali lui khavā chila akhana, lairik katam chila lui khavāna. Asama lairik tamlaga mung, kaphaning mung sunglala lui ungvāserki kajina. Lairik katam hila Luirana da khuilu. Ithumwui inaongarā nathum akhama avā avāwui maka eina akhama zatphokki kaji hilila, aja zimiksho nathumwui awungana, pastor na, kala khararnaobingna, avā avāna seihā sāmida khalei hi, nathum inaongarā nathum katongalila kala khamhai zimiksho sāngasakranu. Aja Luira hili, talakana aja ithumwui Nagawui society hili, Naga hiwui, kala Tangkhulwui, kala ithumwui leida khalei athum ina, ithumna, ithumwui national movement li struggle sāda khalei hi, ithumwui, ithumna struggle sāda khalei lung hili, ithumwui culture, ithumwui custom hi nathumwui eina ngatei kho kaji hi chi, chiwui manga eina ithumwui rai ngarar zatda khaleina. Chieina, ithumna hili kathāda connect leihaokhala jiakha, ithumna kazikpāshi eina kacharpāshi khangatei, sapshi eina Africa wui difference leida khalei, hithāda yur yur zat zatwui country country wui identity ngateiteida leihaokida, aja ithumna hikathā Luira phanit hili, kha khawui awunga hangvabingna hili importance yākha khami, ithumwui ngasāni shimānhaipāshina kala, aja ithumna yurwui maramli hiyākha rai sāda khalei hi, na ithumwui tuilila, custom la, dress la, ithumwui kashak kazālila, ithumwui ngateiphunga kajiwui chi, chitheikhavai, chi leihaokida, ithum ngateiphunga kaji hi, ithumna proof sāra jiakha, aja Luira kathā hi ithumna sakta khamayon hi darkar sāya. Ithumna chumlāk eina phanitna da Luira chi kum chida khamayon hinava, ithumwuili tarākha hinava kanham leisāmara. Kha matailāk eina inaongarā, i arui MLA sāhaira, i arui apam akhali pamhaira. Thālala, iramli unglaga Christmas ungkazang, iramli unglaga gathering ngayāshung dance sālaga ngayāshung kapam chiwui enjoyment thāda malei ji. Ishāvā eina ishāvā makali thing chili kitchen chili mei sālaga chili liban khuishoklaga chili phakzā. Kayākha five star hotel li zatlala chiwui memories maleimana. Kha avāvāwui makali unglaga ithumwui custom ithumna khareli awo ina kathāda sāsākhala chang kajiwui chiwui enjoy kasā chi langmeida ringphā maleimana. Varena lumsanmida shim khamathāla kapamla samphanga. Varena lumsanmida tongkaphā garila tonghaira. Paikaphā, paikaphā tarākhala pamla seat khamathāla pamyanghaira. Kha ringphāmeithui kaji, chingrimeithui kaji hi avāvana kala awo ayina sākahaiya custom chi makaila, chithangwui zimiksho, avāva mangāli ungpamlaga ithumna khareli nganuida leilaga sākahai chi phaningkhangai ngasoda chi revisit sālui kajiwui ringphākhamei thāda maleimana kho. Chieina aja Tangkhulli rarmeithui kajiya kha, Hunphun. Education la naram hi eina haophoklāk kho. Vareshi shongla naram hilāk kho. Iram Hunphun hilāk kho. Aja ithumwui Hunphun iram hi khi position eina leikhala kaji hila ishi Hunphun pāshi achā khalattala bichar sāyangsa. Aja ishi Hunphun pāshi hi, ishi Ukhrul pāshi hi, ithum hi mangā zatlaga khunok ungmamanda leikhala kaji chila aja zimiksho hila i kaphaningsangaiya. Iva chief guest sākha ishi pāvunala hānga, nava chief guest la masālu cho mili vākhararlaga ung ji ji. Kha iwui wuklungli, iwui wuklungli, teomeikha iva ningshi sāsālaga nathumli, ina khi phaningkhala kaji hi, ina mahāngakha, Ili da akha matik machāmana. Khawui maramliva, church wui maram changliva, ishingrābing, ithum politician bingnala, khawui maramliva, party kaho makhuirālāklu. National party rimno, regional party no, khawui issue changliva, party mang vālu kaji hi, i hila, aja Hunphun nathumlila hi appeal sāngaiya. Aja zimiksho athang ina hānghaira. Aja khaminao ithum hi, atam akhali 74, 75, 76 atam, ithumna secondary school li tamkasā atamli, ithum hi khami eina zata. Khami eina zatsālala ithumna surrender masāmana. He, khaminaona jilak NCC wui cadet wui Major Commander va ishil kava. Chiwui atamli ithumna secondary tamchang NCC li. Chiwui atamli Ojā David arui maon sāthihaira. Shirui Ojā David hina ithumwui NCC wui in charge ana phungsāda. Chiwui atamli Sergeant Major hi Tusomnaona maron maronda mati shi. Arui Miksha hila naram ngalāva kishimla shanao ngalāva khuiya. Amei Rathinglong, S.I. Changkhai, kala Isamei Yipholong. Thāda aja phaningung khavai, khararnaobing kakhan laisālapai, kala aya chang maon sāthuikahaiya, Aso Shimray hi, ra khu hiwui secondary school eina class 10 pass out khuilāka, ishingrābing. Ina firstly, i Hunphunli lemon zangda lei kaji kakhalatva, education haophokra chi, ram hiwui eina haophok kida, ina hi mamlai ram lei kaji hi ina mention sāchinga. Aja Aja zimiksho ili hikathā tanja hi samphangda, ina ishi Hunphunpashili, ishi Ukhrulpashili, i zangngaira kho. Hunphunli ina kharewuilila chi hāngpamma, kha ajakumna mi hi chungkhamei thai. Improve sāda lei, improving, improve sāda lei. Kha ningyāng maungnāranga, maram pava. Khikha makhaninga, Tusom khu katheo shimlak sākhani sākathumna mi hi chungkhamei thātheo. Param sāda, Jessami kathāli athumla hikathā, athumna luiram majimna, athumna khikhala hoi, chi kasā kathā chili, ramnaobing, minister matheimana, IAS officer matheimana, ramna chanabi chi, dress chi sāhailaga, kakazip hi, ningyāng unglāka chief guest vāsākhuiya. Tampakli, kangaida khalei chili, Major Khura chungmei theira. Chi atamli Professor Kangmumei Long hila, professor and the scholars, thāda phaolāk eina leikasā, Machinglung Kamsom, athumbing hi MP sā, Minister of State Home singai sālala, Professor Kangmumei Minister sālala, ling kangaida athumwui phanit chili, khangachā kangai chiwui athumwui dress chi, tie chi khuishok sārailaga, khangachā village li khi sāda leikhala chi horchak kasā chi. Kayāngli phāzā khangarum chi horchak eina sāpapamma. Aja ishi Tangkhul ngaleiliva, hikathā culture hi maphanitda sāi kha, hikathā culture hi shimānkhaida teomakha ina chief guest sākhavang chili aja masālākringa kha kharelila chief guest tarākha sāhaoda ina khengli hikathā hi makapen kateokha leiya. Aja ishi Hunphunpashi, mi population Tangkhulli chungmeithui kaji hi naramlāk kho. Aja phanit hili lumlaolāk eina ram hiwui Hunphun hi revive sāsa jiakha manglā shonglala ngasopamlaga mi chunglāk eina pastor bingla seihā sākhami chi, pastor bingnala nathumli blessing khami chi, chi aja zimiksho hi khuiki kajina. Phasā shongli jilala, ishi Hunphunnao hi kali leili khala zang kayākha eina nangda vāri khala chi chi, sānki kaji, census sāki kaji, phanit ngasāsa yo, aja. Aja khanaowa zimiksho hili, zingkum rārāda khalei zingkum hiliva, sāpaiakha, Major Guru thāda fine na khuingaroklaga, tang, Jessamiwui thāda, makharāpashili, kaji hikathā system hi akha khangazei rālaga, sāpaiakha hikathā khangazei hi i lingsangaiya. Aja zimiksho ina ringphāmeithui kajiya, ram hili nashina kharena, athang Rishing Hall li vākazanglala nathumwui arrangement yanglaga ai, hanna sāpākhamei tarākha lei, kha nathumwui systematic kasā chi appreciate sālāka. Aja matailāk eina, Meeting hili kha, phanit hiya sālaga plastic tātong kahai, bottle tātong kahai, akhalam theilaga va. Hi ishi khaminaobing tamkhui khavai, ram ramli unglaga tamkhui khavai. Imphalwui khamakhaowa tara chi mineral water na da bottle thākahai chi, gari eina phungkālaga chi, village la chi standard da yaoda khalei chi, iva hi maringphālāk china. I vāzang kachida, ina hi appeal sāchinga. Iramli natural water, mineral water kasenga chi, ishi Tangkhul ngaleili shoklaga, hipa hi Imphalwui eina, pukhriwui eina kakhui, Imphal River li zatda khalei, chikathā chi, filter sālaga, church yang khuikakapa chi, tāphunglaga yorda khalei, wuk khanunglāk chi. Aja zimiksho, congratulation nashili, awunga, nathumna. Tangkhulli thāda, bottle li thālaga, mangāli hailaga, bottle a, cover akhala matāktung hi, hi environment shongla, kala government shong einala, i tarākha hi, thāda, on behalf of the Government of Manipur, nathum katongalila hi, ramnaobing nathumli hi, khu khangateila hi tamkhui khavai nathumna aja haophok khami hi colour hila mashimān khavai sāsa kaji hi i hāngngai. Khanaowa sāda, aja ina Hunphunli, Ukhrulli, aja sākhangai chila Government of Manipur wui azingli aruihon hi budget la ngazanhao kida kala masākapai chungna leihao kida khikha masāmira sāi chila, teomeikha aja ina hi sāi, hi sāi chila i khikhala mahāngmara. Teomeikha khare atamli government na, hi government wui office na, hi government wui quarter na, hi china, hi secondary school wui na, hi education department na da haikahai chi, individual na ina chi khuida kayākha kala mahaimara khala, kala mahaira khala kajipa chi ili feel sāi, i hi appeal sāngaiya. Government property hi government property sāmilu. Government property hi nawui property na wo, individual khuikahai chiva kupaira va. Government hi rotate na. Chang thangkha nana ajali officer sāsai chila, aja nana MLA sāsai chila, nawui naongarā, nawui arangarāla ungsāla khipāna thei, chiwui atamli government wui office la vāzang family sāpai china kaji i hāngngaiya. Aja ina samlāk eina, aja old road, ithumwui Lamlangkei shongli zatda khalei, shongfa sāda khalei hi, kharewui sākahai, kharewui British atamli sākahai road bing hi, kasap eina tangda hi, akhashi revive sākhavai, akhashi improve sākhavai da hiwui hili, aja teomeikha CRF na sāda khalei, chiwui mamangla aruila program zangda lei hi, old road hila hi shongla ka, hi shongli landslide sāda jiakha makāpaila chili stuck sā kajipa chi maningla, apong tarākha eina hithā ring road thāda ithum sākhavai kaji pong hilila tarākha hotnada lei, hikathā hilila nathumwui representative, ithum representative kala pressure group hinala mathālāk eina, chakshi shongmang eina critic masāla, criticize masāla, nathumnala support sāmilu, pressure milu kajipa chila i hāngngaiya. Aja hiwui shongfa hi, ina ningchanglāk kahai kala achālaga nathumla phaningda leira, MSRTC da bus kahunga chi hiwui shongfali zatsā chi phaningda leira. Aja chiwui atamli GM da bus kazat chila khararnaobingla phaningserda leira. Ithumla chiwui atamli hithāda maphaningsāmana, hiwui ZEO office eina tangda gari chieina tangda mang tongsai, chieina tangda mang sangsai. Aja MSRTC kaji hi, MST kajipa chi, Manipur State Transport chi, ina Parliament Secretary Transport singda laga hi ungzelaga aja hiwui transport wui hila ina ungsingda, hikathāda hi revive sākhavai da kasap eina tangda hotnada lei. Aja ishi Hunphun eina ishi azingshong, Raphei azingshong eina hi connect hi khareli achālaga, Longpi eina Somsai, chieina hiwui Ukhrul Kharasom Junction da, ara Kharasom Junction chila chungmei nim theiluimara, Kharasom Junction dala khalei chi, hiwui shongfa chi revive sākhavai da, teomeikha earth cutting va achākum teokha improve sāhaira, aja RITF wui azingli, Rangachak kongli Bailey Bridge sākara kaji hi proof sāmihaira hi, kathak rongli sākhavai chi, ithum katongana, ishi Raphei shong tālala, ithumwui vang khikhala sālala, hipa hi RITF eina hi, kasap eina iwui Raphei area kala iwui Kendra area chi tāsāhaoda, hipa hili ningsangngai leidalei nathum katongawui kakatom hila darkar sāya kaji, i hila thāda hāngngai khangatei chiva, akhama ithumwui NSIDCL eina kala ithum DC bingla zanglaga ithum hi akhamala meeting sākhavai sāda lei, kala development ungda khalei hi, please eina kasap eina tangda nathumna hipa hili maseikhut khavai chi, khu awungaibing, yaruibing, individual bing, nathumna, Kamcho, sorry, Tamenglong shongli aja railway ungda khalei, aja 1338 crore wui kupki chāra, shongfa akha World Bank wui azingli. Hikathāda hi athumva haokaphokli pera masālaga saiga pamrei kaote. Kasāga pamrei kala koila sāphok ara chitar kasāhaora chili, chili pressure unghaophoknao jino ashiwuna. Chihaoda government nala darkar sāhaokida, expenditure sāhaokida government nala project chi makhuithuipaithuhaokida, arava akup lumsangli pera sākha government pana interest leimida problem chi compensation matheimana, akha akha matheimana, chipa chi solve sākhavai chithā sāya. Khongjai pa shila same. Kha iramnaobingva kathā khala jiakha, mahaophokralaga chinaongarāla ngamurihao. Awunga eina awungala ngamurihao da ot chi masāthu government li sanction la stuck. Government or development la stop sāhao. Chieina CSO kaikhala hikathā hi platform la khangla mahāngngaimana kha CSO binglila formula hi ta hānglala mungtāna chieina aja hikathā platform hili. Kala hikathā mi chungda kakazip samphanglapai da hikathā hila phaninglaga aja ina hipa hi hiwui technique, hi hikathā system hi, hi sāsā jina. Aja pailāk kahaiya, Yairibok to Kasom Road, World Bank na sponsor sā hili, athumna hikathā formula chi khuikalaga, firstly va, compensation la makhuiki jida kasāki pamlaga, ara kakupaira, chieina, hi chuma zatpaimara, ithumli commitment na, iwui yamkuili chamra hiyākha thuisā, yongchak hiyākha thuisā da, ara pava, Supreme Court li ruling li commitment mamipaimara jilala, kha, chili agriculture product kala khangatei kasā kasāwui, chili compensation sāphalungra jihaoda, yongchak rung makathui chila, yongchak rung thingkha, thingkha into 40, pram thāda 40,000 jiakha ara avāhaola. Da hithāda apong chi, cooperation leiakha, kala government li phungda khalei, government li officer sāda khaleibing eina, public hi relation mathāhaiakhava, masākapai khikha maleimana. Kha ajawui, ichamna, ramnaobingli na, teomeikha public bingli, ishi Ukhrul pa shimāngli hāngda khalei maningmana, aja ina hāngda khalei pava. Technique hi, khi yur zat khangateina, kala development hiyākha sāda khalei chi, athumwui commitment free masāla, mi serda khaleina. Kha hi haokaphokli nguihaokida, haokaphokli pera sārihaokida, ishiwui Tangkhul kazāva, khangazāva MOU soi sārira, agreement sārira kaji. MOU chihoki kajipa hi pailāk ho, chieina hikathā hi yanglaga nathum katongana cooperation milu, khanuithotbing, ara ithumva atam lam leithura, rārāda khalei nathumna aja hikathā Hunphunwui Luira Phanit hili khu katongawui eina asam ina kasā thākha lala sāra jithai. Hikathāda yarui kakazip hili, Tangkhulwui kakazipda nathumna khuilaga, hikathāda mavākasung mungkasung leilala nathumna pressure ithumla sālu, nathumwui katonga sāmisāra kaji maningmana, sāmisāpai kajila maningmana, kha ithum katonga hi ramnao sāra, ithum leishingarok eina, okathuili hunakha Varena atam mida leilaga, ishi Hunphun pa shila khokkha sālāk eina okthuilu kajipa chi hānglaga hi eina tangai, tanghaoka, ningshilāk haira ajava, i, kamung, teomeikha. Thing thāda chukomung mira. Mira. Cho, thing thāda chuko hi milaga iwui speech hi eina tanghaoka, ningshilāk haira. Ithumwui khayāshi khangayi maso, Kuira Khashim Vashum, Minister of Transport, Animal Husbandry and Veterinary, Government of Manipur. Nana nawui atam aman kasak chiyākha leisālala, ithumwui phanit hi mapung phāmei khavaida, nana rāchipem khamiwui vang nali ningshi tarākha midalei, kala chimang machila nana nawui thangkhamei awor einala ithumli rākasatsang khamiwui vang nali ithum Hunphunnao saikorawui mathun eina ningshi kachungkha midalei. Ara, aja ngareo ngahānvak mai ngareikhavai sāhaosei, chieina rimeikapta khangatuk semi-final hi leira, chieina khangatuk semi-final hili zangki kaji tang, Awon Tang versus Khararphung, kala Kasom Tang versus Rayo Tang, tang mati hina arui report rāsāmilu da thaklāk eina ngahotda leiya. Rimeikapta Awon Tang versus Khararphung, chiwui thili Kasom Tang versus Rayo Tang, tang mati hina arui report rāsāmilu da thaklāk eina report sāmikhavai ngahotli, kala khangatukwui judges bing, aming chitheimili, Khuira H.A. Mayarngam, Khuira Vareso Vasha, Khuira Ngaworpai Rakui, nashi kathumnala announcing booth li report rāsāmilu, ningshilākra. Arui ithumna individuals kaikhali ithumwui leikashi pāngran hi mingaidalei, chieina hili leiakha nana kashok kharan milu. Khare sāda, Yaruimung Zimik, PRO to Kuira Khashim Vashum, hi ana ithumwui khangatuk open wui runners up hi ana donate sākhamina, chieina nana apam hili leiakha leikashi pāngran hi kashokkhui milu. Yaruimung Zimik, PRO to Kuira Khashim Vashum. Yaruina pāng pangkha kaphemise. Yaruina pāng pangkha kaphemise. Kakhaneli, ithumwui adali zangda khalei tang chairman saikora, or hili tang chairman mangrumram leiakha secretary bing saikora nathumna leikashi pāngran hi mathang mathang eina kashokkhui mise. Ina ming mapātāngai ke, nathumna apam hili leiakha mathang mathang eina stage tungli kālaga ithumwui leikashi pāngran hi khangarānkhui milu, ningshilākra. Achāwui chairman bing saikora, tang chairman saikora. Hiwui pāngran hi HKL President na khangarān milu no, runo, ningshilākra. Tang adali zangda khalei tang saikorawui chairman bing kakā milu, ningshilākra. Khangatuk semi-final li zangki kaji tang mati china arui thaklāk eina report rāsāmihaolu da podalei. Awon tang versus Khararphung tang, Kasom tang versus Rayo tang. Khangatukwui judges bing nathumli arui announcing booth li kathākwui lungli report kharā sāmihaolu kaji request sādalei, khangatukwui judges bing. Khangatukwui judges bing aming hāngmili, Khuira H.A. Mayarngam, Khuira Vareso Vasha, Khuira Ngaworpoi Rakui. Khuira H.A. Mayarngam, Khuira Vareso Vasha, Khuira Ngaworpoi Rakui. Arui khangatuk semi-final khare hi Awon-tang eina Khararphungna ngatukki kajina, Awon-tang eina Khararphungna ngatukki kajina. Chieina tang khangateibingnala, itang maningmana da, kachāshi tang maningmana da, support masākhami masālu kha nathumnala, tang tang khangateibinglila leishilāk eina support sāmilu kaji hi request sāna, ningshilākra. Khangatuk, Awon-tang kala Khararphung, nanishina ready sāhaiakha, Ngareophung shong mai khangareimilu, ningshilākra. Ithumwui ngareo ngahān hi haophok phai sāsa atam makhalei athishurda. Chieina khare sāda Awon-tang eina Khararphung. Awon-tang kala Khararphung. Hi akup ngashida Kasomtang versus Riotang, Kasomtang versus Riotang. Chieina Kasomtang eina Riotangnala, nanishinala atam shaikhavai, sāngalāngda ready kasāmi sālu, ningshilākra. Khangatuk, first semi-final, Awon-tang versus Khararphung. Yarui saikorana Awon-tang eina Khararphungwui vang pāng pangkha kaphemisa. Cho, ningshilāk haira. Khangatukli zangki kajibing participants bing, kathākwui lungli, arui Ngareophungli zangmihaora, ningshilākra. Ithumwui ngareo, khangareo hi kathākwui lungli haophok phai sāsa. Awon-tangwui khangatukli zangda khalei participants bing, kala Khararphungli zangda khalei participants bing, nathumna nanishina atam shaikhavai, ready sāhaiakha Ngareophung shong kazangmihaolu, ningshilākra. Nathumwui Ngareophung hi sem mamānda leiakha nathumnala ready eina kazang ningmi sālu, ningshilākra. Khangatuk semi-final kakup ngashida Thingreira khangakhun mayarnao kala shanao leira. Thingreira khangakhun final, mayarnao kala shanaowui final hi leira. Chieina mayarnaowui final Meizailung versus Kasomtang, nanina shāda leiakhava report kharā sāmihaoranu, kala Thingreira khangakhun shanao final Tangrei versus Naphangnala report rāsāmihaoranu, ningshilākra. Hili yaruili kachithei kasā kha ithumwuili complaint rāda lei. Mi kaikhana mei kaji kashai hi yarui miktāli or yarui alung ashangvali shaida lei da pao shāda lei. Chieina nathumna chāda sāda leiakha chāda makashaimilu kaji hi request kasāna. Nathumna shaida khalei chi nathum mang sākazang maningla nawui surrounding, leida khalei nu khongnainaoli sāzatda khaleina, chieina chikathā chi sāda leiakha, chi makasāmilu kaji hi request kasāna, ningshilākra. Awondang versus Khararphung, ishiwui haophok fight sāhaosei, chieina atam makhalei athishurda Awondang kala Khararphung nanishina ready sāhaiakha, kathā kuilungli, Ngareophungli kazangmihaora, ningshilākra. Ishiwui hi atam makhalei athishurda, nathumli judges bingnala ngaraiserhaira. Ara nathum mangli kahonna chieina, ready sāhaiakha kathā kuilungli zangmihaolu, ningshilākra. Kala hi atam shaikhavai, kakhane semi-final second match hi Kasomdang versus Ruadangna chieina, nanishinala ready sāhaiakha ground wui zingtun shonvak or nashina pamda khalei apam chili ready kasāmi sālu kaji hi saklāk eina request kasāna. Aja ishiwui final kala ngareokhavai khalei kala hili langmeida ashama ithumwui Hunphun Luira concert night la leihaokida, chi atam chi mahuikhavai ithumna mathāi manage sākhavai sāsei. Da hi ungshungsei jiakha, nathum participants bing kala tangtang organizers bingna atam chi shichin theiakha, ishiwui ngareongan hila tacham taram kala atam exact eina kupra kaji hi hāngngaina nathum saikorali. Awondang versus Khararphung. Hāngluili, Awondang kala Khararphung nanishina zangmipaihaora. Chieina chi mashokkhavai kathā kuilungli zangmihaolu. Khararphung zangphok haira, chieina ara Awondang. Awondangna shili ngahotda lei. Kathā kuilungli zangmihaora. Kala chieina kakhaneli Kasomdang versus Ruadang, Kasomdang versus Ruadang. Nanishinala sānglanglāk eina ready sāmihaolu kaji hi request kasāna. Ningshilākra. Khangatukwui judges bing hi honkahaina. Khangatukwui judges bing hi honkahaina. Chieina participants bing, hāngshonra, nathumna sānala. Khiwuivang khala jiakha ithumwui atam hi exact eina sāsei jihaokida, nathumli hāngshonra. Chieina participants bing kathā kuilungli alungli kazangmihaolu, ningshilākra. Zangmamānhaira, yaruina ningkharak masāmisei kala yaruibingnala Luira machut shoklāk eina athumli katommisei kaji hi request sāngaina. Ishi tang makathui, ashi tang makathui da kaphaning suikta masāmisei. Kha kāda khalei tangbing hila, nathumna katom chi kacha tangli katom thāda chapchāda katommilu kaji hi request sāngaina, ningshilāk eina nathum saikorali. Khangatukwui donors chitheimida lei, khangatukwui donors. First prize hi Ngayaising Hongreina donate sāmida khaleina, kala second hi Roland Ningshen. First prize hi Ngayaising Hongre, kala second hi Roland Ningshenna donate sāmida khaleina. Tingreiru Khangkhun, Tingreiru Khangkhunwui donors mayarnaowui hi first prize Mashunngam Shimrah, kala second prize hi Somaya Wunglengna donate sāmida khaleina. Tingreiru Khangkhunwui mayarnaowui first prize hi Mashunngam Shimrah, kala second prize hi Somaya Wunglengna donate sāmida khaleina. Tingreiru Khangkhun Shanao, Tingreiru Khangkhun Shanaowui first prize hi Anuiwon Christensen, kala second prize hi Somaya Wungleng, ani khanina donate sāmida khaleina. First prize hi 10,000, second prize na 7,000. Khangatukwui prize, first prize hi 10,000 leilei, kala second prize na 7,000. Tingreiru Khangkhun men wui first prize na 15,000, second prize na 10,000. Tingreiru Khangkhun women wuinava first prize chi 15,000, kala Interesting sālāk kahai, ngareongan akha zangda lei chiva Zeibu Kaphar. Hi Zeibu kashilākra, ithum Thakuilungli announcing booth li report kharā sāmilu, ningshilākra. Announcing booth li report kharā sāmilu, ningshilākra. Ithumwui lungsanmeikhavai pangmeida khosei. Lungsanmeikhavai pangmeida khosei. Cho. Chithākha ani khanila lungsanmeida ngatākra. Chine chi, zimrokida chi, yes. Chithākine chi, chithākine chi. Chieina latluida hāngluili, ani khani hi avarip kahai thai. Best of three sāda khaleina hi. Best of three sāda khaleina. Chieina, anishiwui hi, hi, khayuivāshina first finalist kāki kajina, first finalist. Chieina, lungsanlāk eina ngatukda khaleina, yaruinala athumwui energy chapchāda nathumnala katomilu kaji hi request sāngaina. Atungli kavambingla, azingli kavambingla, vao kachip zanglu, khim tharamna. Luirana hi, Hunphun Luirana, ning haklāk eina katom kajina hi, kaho kajina hi. Nathumli classroom li kachipam thāda chipamhaida khalei maningmana. Nathumli thingshaopai mira maleimana. Chieina kakhon chi pangpaisai, akhon chi pangpaishoksai. Awondang vāshi nashi kachipak pamda khalei. Awondang supporters bing. Awondang supporters bing pāng khakha misei. Awondang supporters bing. Awondang. Akhon shoksei nathum akhon nganāngailei. Yaruina nathum akhon nganāngailei. Woo, tangmilu. Kala Khararphung, Khararphung. Arui ngatukda khalei hi, kahunga half pant sangda khalei hi Khararphungda, kala blue sangda khalei hi Awondangna. Yaruina phaptāmeipaimei khavai. Red sangda khaleipa hina Khararphungda, kala zingyat machu sangda khaleipa hina Awondangna. Hunphunnao shoklāk eina hāngmihaoga. Kahunga kala zingyat machu. Yaruina phaptāmisālu, Hunphun Luirana, ithum tui shānglāk eina pamki kajina. Kala supporters bing chi, pangmei support sāsei, pangmei support sāsei. Chimnei chi, chimnei chi. Akhon chi, chi nganāngainei hi. Chithākha ithumla hivak vaongai vaopaira da. Maningakha ngachak kyang eina ithum mangli matuingasak pamshonhaiakha ithumla maongaimada. Atungli pamda khaleibing, matailāk eina nathum akhon chi pangmei shāsei. Gari number MN01AA5610. Gari number MN01AA5610. Nana khavao khon shāda leiakha gari chi kachāda side sāmihaolu da polei. Ishiwui ajawui atam hi kasiro laokida, thingriri khangkhun shanao hi, Tangren Naphang nanishina khavao khon hi shāda leiakha arui eina ready sāpai kahaina. Chieina atam kharā chitharan, atam mashailākla nanishina Ngareophung lungli phatsāda zangmi khavai. Nanishina kathākha lungli arui eina ready sāmihaolu kaji hi request sāna. Arui eina ready kasāmihaolu, thingriri khangkhun shanao, Tangre versus Naphang, Tangre versus Naphang. Pangkha, pangkha. Kazika. Kazika sangda khaleipa hina Awondangna. Kala kahunga hina Khararphungna. Kahunga hina Khararphungna. Kazika sangda khaleina Awondangna. Aruiwui hi judges bingna decide sāda lei, aniwui kachipana tātungra, kachipana atungli pamkhala kaji hi ithumla khuisā kahaina. Cho, supporters bing akhon pangmei shoksa cha. Nathum thāda kasai pam jikra. China chi, china chi, pangla khanglaga chāda support sāki kajina hi. Chithākha Luira machu shokra hi. Mashungar ko, atungli kapambing. Atungli kapambing nathum akhon mashālākthura ko. Yaruili chitheimili, ajawui khayākashi khangayi masowo, Khuira Khashim Vashum, Minister of Transport, Veterinary and Animal Husbandry, Government of Manipur na 1,90,000 hi mida lei. Chieina yarui saikorana panglāk eina pāng kaphe misei. Kala Guest of Honor, khayāshi khangayi ajawui Guest of Honor, Khuira Themreishang A Shimray, Assistant Engineer, CADA, Government of Manipur nala 50,000 hi mida lei. Yarui saikorana ningshi sāda pāng panglāk eina kaphe misei. Himna hi, himna hi. Suroro, suroro, vāmaoro. Attack sāro, attack sāro. Yes! Chithāda kida hi. Iya, Awondangli kahoshi ka khararnao, Khararphungpa shili kahoshi khrang. Hishong pheisā rākhamipa shili kahora. Okay. Anishu hi. Avava rip kahai thai, 1-1 rip kahai thai. 1-1 each la. Hili theihaora, hili theihaora. Cho, pangkha, pangkha kahosa ishi, ishi ngarābing. Okay, hili interesting sālāk kahai situation akha shokhaina. Aniwui hi draw tākahaina, chieina judges bingwui kahāng athishurda, Awondangwui eina mi akha, yaronao akha, yarkhok akha, khangatukli makazang ayarwui eina zangmilu, kala khararphungwui eina khangatukli makazang akha zangmilu, anishiwui hi, chieina decide sāki kajina, chieina khararphung shong eina yaronao, yarkhok akha, khangatukli makazang ayarli pamda khalei chieina Awondangwui eina yarkhok akha, khangatukli makazang kathā kulungli zangmilu hi. Tangtang organizers bingna hi initiative khuimilaga mi chi kathā kulungli phāmilu, ningshilākra. Maningakha anishiwui hi decide masāpaithu jina, chieina hi atam shaikhavai sāsa. So, Awondangwui eina yarkhok akha, khangatukli mazangla leida khalei, ayarli pamda khalei, kala khararphungwui eina yarkhok akha, ayarli pamda khalei. Hi kathā kulungli zangmihaolu. Hi interesting sālāk kahai situation akhana. Hi arui ithumna witness sākida leida khaleina. Hina decision matter sāki kajina. Chieina yarkhok khani china ready sāhaiakha kathā kulungli zangmilu. Judges bing nathumli honchingching eina leihaira. Thingrari Khangkhun, Thingrari Khangkhun shanao, Tangrei versus Naphang, da, Tangrei versus Naphang. Nanishina kathā kulung ready sāmihaolu, ningshilākra, atam shaikhavai sāsa. Aja hi program kachungkha leidalei. Hi mang majingla ngashunwui program mang maningla, Hunphun Luira Night hila leida khalei sāhaokida, hila huipaishina. Chieina, ithumbing hi tacham taram kala ngaraksak eina kupkhavai, mathang mathang eina ready sāmansei kaji hi request kasāna. Chieina, Thingrari Khangkhun, khare sāda Tangrei versus Naphang, Tangrei versus Naphang, shanao, nanishina ready sāmipai kahaina. Sāmiphokhaolu. Chieina chiwui thili Thingrari Khangkhun mayarnao. Hila final na. Chieina Meizailung versus Kasomdang. Meizailung and Kasomdang nanishinala arui eina ready sāmipai kahaina. Hi nathumli arui leishilāk eina request kasāna, atam mashaipaikhavai. So, Thingrari Khangkhun shanao hi Tangrei versus Naphang na, chieina anishiwui vang yaruina pangkha kaphemisa cho, yaruina pangkha kaphemisa cho. China chi, chilākna chi. Thingrari Khangkhun hi rip sāda masāmara chieina khangatuk akupshida sāki kajina chieina, nathumna ready sāsākha, ground ayar shong khangarai misālu, ningshinara. Nathumli ithumna hāngkhareoda nathum zangki kajina. Atam shaikhavai nathumli ready sāhaolu da kahāng kasāna. Khangatuk hi zangkahai kasāna. Awondangwui eina akha kala khararphungwui eina akha zangkahai kasāna. Okay, yaruina pāng kaphemisa. Yarkhok khaniwui vang pāng kaphemisa. Anina ning haklāk eina Tangwui mai khangkāra da zangkahaina. Tangwui mai khangkārlākra da zangkahaina. Hikathā hila makahoka kali kahok jida ithum. Maningmara. Chimna chi, chimna chi. Kahok chup zangra thāda. Cho, sir cho, Tangwui mai hila leikahai ko. Na ningnina Tangwui mai khangkā kaji ko. Yarui, yarui, pangmei kosai, yarui, akhon. Akhon shoksai, akhon shoksai, yarui. Achiva final, final zimiksho sāhaida. Cho, Awondang, where are you? Awondang kali leili? Awondang kali leili? Oh, china chi. Khararphung kali leili, khararphung, khararphung. Khararphung pāng phemilu. Chithākina chi, chithāda kahok china wo hi. Hithākha hi, Luira final day shoklei hi, hithākha hi. Zimpai kahaina, ningni zimpai kahaina. Tangwui mai on the line yang, nani chi mamalairo. Tangwui mai on the line. Pressure khamina, pressure khamina, pressure eina ngasoda, nani khanina hina motivate sākha sāki kajina. Chi, ngasek kajina, chithāda ngasek phung kajina hi. Seisā, sāsāni chi, yarui hi angji hili tekrak kajina wo hi. Hili tekrak kajina hi, mashunghaira chi. Zimro, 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 zimro. China chi. Kachichāwui kathem technique chi kashokngarok kajina. Hina ngasoda, arui Awondang eina khararphungwui hi kupsangrāda lei. Chieina, Kasomdang versus Riodang, Kasomdang eina Riodang nanishinala ngareophungli leida leikha. Nanishina ready sāmihaolu kaji hi request sākhangaina. Hi akup ngashida, nashi haophok ko kajina, Kasomdang versus Riodang. Chieina Kasomdang kala Riodang, nanishi arui eina ngarānmihaolu. Ningshilākra. Oh, chi, nani khani chi. Attack sāpai kahaina china chi. China chi. Oh, kala tangtangbing chi. Pangmeida khosai. Pangmei khosai. Nathumwui tungla kachungkha lei. Nathumna malung sangmi kajina hi. China chi. Simro, simro. Kazika kasang hina Awondang nei. Kahunga kasang hina Khararphung nei. Khararphung nei. Ani sārak dar kahaina hi. China chi, pānglaga pherga cho, ishi Hunphunnaobing ka-host cho. Him kho. Ara hi ngadukkhui kharao zingkum akha hili ang vāngaduklui kajina. Chieina aja maningkha maleiluim kho, atam hi. Chim kho. Yarui response nganāngaida lei chi. Cho pangmeida sai, changmei pangmeida. Announcement akha sāmihaokai. Mihaokai, yaruili arui hi organizing committee wui eina mithai yaomira rāsāra. Chieina yarui saikorali poda lei, mithai akor chi nathumna dustbin li horsangmilu, kala dustbin li matheisākhava nathumwui khao pocket lila sangmihaisālu, kala apam khamakhao horkhavai apam dustbin vāshungdali vāshungmilu kaji hi yarui saikorali saklāk eina poda lei. Cho, tangtang khani chi, Awondang Khararphung, nani shu ye. On the line yang, tangwui mai, tangwui mai yangda. Zimro karo, zimro karo. Thayau kinai, menao shok mak shok chili kazim chili theina wa ye. Maningkha naniwui pheichak kasā thaora. Zimbayer, zimbayer, zimbayer. Cho supporters bing, kakhoa khon mashā thur kakta hai kasai. Nduma, mphazā rāmaidai. Cho, cho. Ishiwui hi khangatuk hi first prize hi 10,000 nei. 10,000 na yaruina pāng pangkhak phemisei. Yaruina pāng pangkhak phemisei. Kala ithum second prize hi 7,000 ki jinei. Pāng pangkhak phemisei. Cho yaruina. Zim kajina hi. Yes! Chi, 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 sāpai kahaina chi. Hina hi, hi. Ishi hishongla, Awondang kaikhana, Awondang side zanghaira kaikhana Khararphung ji kahaina. Chieina hili ishila yanghao kajina. Awondang. Khararphung. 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 Ya, ishi Awondang. Khararphung. Awondang. Khararphung. Zimbayer Awondang. Khararphung. Awondang. Khararphung. Awondang. Khararphung. Yaruinara Awondang. Awondang supporters khalei ri do Awondang. Chimkho. Pangmeida, pangmeida. Awondang. Khararphung. Awondang. Khararphung. Awondang. Khararphung. Ithumna hiyākha chotda vāmang mada nanina mazimakha aremma yang. Chithākha ithumla ishong rishak shirei shong mai ngareihaora. Rishak shirei shong mai mangreikhavai yaruina pangmeida khomisei chithākha rishak shirei hila ithumna sacrifice sāmihaowa jina. Maningakha ithumwui table mangāli shaikhapha momo kala chāla ngarānmi kahaina. Nathum vang eina sacrifice sāmi kahai hili vao kaji pamdar kahaina hi. Pangmeiva, pangmeida. Oh, anishu hi kathā kahai sāto. Anishu Yakup ngashida. Kasomdang versus Riodang, Kasomdang versus Riodang. Nanishina ngatukki kajina, chieina nanishinala participants bing saikora ready kasā mihaolu ningshilākra dang organizers bing, nathumna initiative khuiakha arui eina ready sāmihaolu ningshilākra. Atam hi zero thaokida ithumna smooth sāra eina zatvākhavai, nathumli sānglanglāk eina kahāngna, ningshilākra. Khangkadu khani break khuida khaleina. Chieina yaruinala ani khanili lungsanlāk eina ngatuk khavai nathumwui kakaho chi mangsāmisei kaji hi request sāna. Yaruili chitheimili, ajawui Hunphun Luira Phanit 2024 hi eco-friendly phanitwui ningrin eina mayonda khaleina. Chieina hiwui initiative City US li khalei Mr. John Fish Kurman, community activist and co-founder 350 KC, kala Rakmi Shaiza, founder Stitching Change, ani preikharnina Hunphun Luira Phanit Organizing Committee li matailāk eina hithāda sharuk khuimida donate sākhamina. Chieina ishi Hunphunna hikathā initiative hili kathān sākhavai preigaharna mathān thatup eina ngachon khamiwui vang committee wui shong eina ningshi kachungkha phongshokda lei. Chieina initiative hili yarui saikoranala kha katom milāklu da poluishitli. Ningshilāk haira. Cho, haophok rāhaira, niwui haophok rāhaira. Cho, china chi. Kachichāwui kathem, kachichāwui kathem. Zimpai kahaina, zimpai kahaina. China hi. Oh, chithāda kahok china hi. Awon tang. Awon tang. Khararphung kali leili. Chimna chi, chithākina chi. Khararphung pāshe passing khamkha. Kahoda khaira nashu hi. Chimna. Chilam khu. Cho, sao cho, sao cho. Cho. Yaruina horchingching, honchingching leida khalei. Sālākhor, sālākhor. Chot kahai leidai, anishu hi. Kasomdang eina Riodang, nanishinala ready sāmihaolu, ningshilākra, Kasomdang eina Riodang. Hi akup ngashida ishiwui semi final second round hi haophok haoki kajina. Chieina hi Kasomdang versus Riodang, Kasomdang versus Riodang. Khavao khani shāda leiakha, nanishina ground wui side vak hi rāngaraipai haina, rāngaraipai haira. Kala, Chingreira Khangkhun Shanao, hila Tangre versus Naphang. Haophok haoki kajina, masangla haophok haora. Chieina, haophok khavai. Tangre eina Naphang, nanishinala ready kasā misālu kaji hi ning kahāngna, ningshilākra. Chiwui thili, Chingreira Khangkhun, mayarnao final hila, Meizailung eina Kasomdang, Meizailung eina Kasomdang, Meizailung eina Kasomdang. Nanishina ready sāmipai haina. Okay, first round, arui first round chi Awondangna yuikahaina, ara second round vaoki kajina. Okay. Okay, ishiwui masona arui last khangduk khani chili ningyāng khaung sāda Awondangwui shong eina arkhok kazangpa kala Khararphung eina kazangpa ani khanili ningyāng khaung sāda pāngran teomeikha mingaida lei. Chieina nanina leikashi pāngran hi kharang miya lei. Chieina aram announcing booth li rākhuimipaira. Ishiwui maso hi awui atam masākapai leihaokida, ot masākapai leihaokida, arui ithum apam hina zathaora. Chieina ithum saikorana, ana ithumwui phanit hili rāchipemmida ithumli awui thangkhamei awor einara, ithum mingli rāshiratmida, ithum mingli donate la rāsāmida, ithumli kaktom eina ngasoda rāsākhami vang, yarui saikorana pāng pangkakpemisa jo. Nganingkālaga kapemisa, ali khayākshi sāda, nganingkālaga kapemisa yarui saikora. Ningshilāk haira ishi masoli, ningshilāk haira. Athang pheichak sāmikahai, mahonmikahai, Kasomdanglila ningyāng khaung sāda, ishi masona 5000 hi mida lei. Chieina yaruina pāng kaphā misei. Okay, ishiwui ngareophungli ara Kasomdang eina Riodang hi zangkahai sānei. Chieina yaruina Kasomdang eina Riodang vang pāng pangkhak phemiso. Chilāki jinei, chilāki jinei chi. Hina second semi-final match haophok haoki jinei. Chieina Kasomdang supporters kali leili? Kasomdang. Chinei chi, Kasomdang. Riodang, Riodang kali leili? Riodang. Pangmeida, pangmeida, mashāthurko Riodang. Riodang. Pāngla khangmiso, pāngla khangmiso, yarui. Riodang kali leili? Yo, Riodang kachi leida khalei kho. Oh, chinei chi, chinei chi. Cho, ko kachi khora ya. Arui semi-final second match haophok kaji hi Kasomdang versus Riodang nei, Kasomdang versus Riodang. Hi akup ngashida, ithumwui thingri khangkhun, shanaowui haophok haoki jina, chieina Tangrei versus Naphang sāki jina, chieina Tangreiwui participants bing, kala Naphangwui participants bing, sānglanglāk eina ready sāmi sālu, ashi akup ngashida, atam mashailuila, atam hi zero thaokida nanishi zanghaoki jina. Ningshilāk haira. Okay, ishiwui Seibu Kapharwui tang list rākahaibing china chitheimikei. Khare sāda Riodang, chieina kakhaneli Kasomdang, kakathumali Meizailung, khamateli Tangrei, kaphangāli Khararphung, katharukali Alungdang, kashineli Awondang, kachishatli Greenland, kachikoli Kashungdang, katharāli Awungdang. Chieina hili langmeida, tang zangngaida leida leiakha, aruila atam mida lei chieina, nathumna announcing booth li, arui hi final call nei, chieina announcing booth li kathā nathumli report kharā sāmilu. Kala aruina tang pāshok kahai tharābing china khavao khoni shāda leiakha, nashiwui lot hi shukkhavai sāhaosei. Chieina kathāwui lungli announcing booth li kharā milu, ningshilākra. Ishiwui khangtuk hila haophok haira. Chieina yaruina panglāk eina kho cho. Yaruina panglāk eina kholāksei. Hina hi, mukshan khaning dak rang hi, mukshanna hi. Haoseina mukshan yang. Hina hi. Cho! Pāng phemisei, pāng phemisei. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. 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 Yaruili kachithei akha sāmikei. Akhama zimiksho, akhama zimiksho, 20 February 2024, Hunphun Phungcham Football Association, HPFA na rungmilaga, fete akha ngareokida khangarān sāhaida lei. Hunphun Phungcham Football Association hi khanuithot footballer bingli apong tarākha eina kachonmilaga football kum kachida Luirali organize sāmida khaleiya football association akhana, kala chimang machila khangatei tournament lila represent sāda khaleina, Hunphunli leida khalei kala Tangkhul khanuithot footballer bingli katomlaga yangsangmida khaleiya association akhana. Chieina akhama zimiksho hi Hunphun Phungcham Football Association na ashina rungmilaga fete hi KK Leishi Phanit Ground Kasomtangli organize sākida leida lei. Hili bumper hiwui vang eina bumper draw la sāra. Hiwui houseful hi rupees 1 lakh, star li 10,000, each line rupees 5,000, quick five rupees 5,000, sheet price rupees 10,000. Kala hiwui ticket amanna lupā 500na, hiwui ticket amanna rupees 500na. Chieina Hunphun Phungcham Football Association li yarui saikorana kakatom sāda nathumli ticket yorkharā atam tharan kakatom milu, kakhuimiserlu kaji hi chitheikhamina. Hunphun Phungcham Football Association hi khanuithot footballer bingli katomlaga yangsangmida khalei, kum kachida Luirali football tournament organize sāmida lei, kala chimang machila tournament khangateilila represent sāda khaleina. Chieina akhama ashina rungkhamiya fete chili KK Leishi Phanit Ground pung 10 horsaktali haophokra. Chieina hili bumper draw rupees 500 eina ticket yorkharā atam tharan yarui saikorana kakatom sāda ithum ticket hi kakhuimisersa kaji hi saklāk eina chitheikhamina. Okay, ishiwui khangatuk hi kupkahai sāna. Chieina, ara ithumna Thingreira Khangkhun final shanaowui khangkak vai sāhaosa. Chieina, Tangrei versus Naphang. Tangrei eina Naphang, nanishina ready sāmiakha, ground alung shongzangmipaira. Ningshilākra. Nanishina ready sāakha, Ngareophung shong mai khangaremmilu. Yaruina Tangrei eina Naphang vang pāng pangkhak pemisa cho. Anishina ajakum 2024 Hunphun Luirawui shanaowui Thingreira Khangkhunwui finalist na anik nishi hi. Yaruina aksta pāng pangkhak pemmirisa. Cho, ningshilākra yaruili. Hi Tangrei versus Naphang ngunuki china, shanao hi, hi akup ngashida ithum mayarnao, Meizailung versus Kasomtang. Mayarnao final, Meizailung versus Kasomtang. Chieina, atam shaipai khavai, nanishina kathākwui lungli ready kasā sālu, ningshilākra, Meizailung versus Kasomtang. Hieina ngasoda, aruirui hili gari number ML 04 DD 6099, ML 04 DD 609. Gari mabubana khavao khani shāda leikha nawui gari chi mathāmeida side kashok sāmilu kaji hi request sāda lei. Ningshilākra. ML 04 DD 6099. Gari mabuna akhon shāda leikha, khavao khani shāda leikha nawui gari chi khamathāmeida park shok sāmilu. Okay. ML 04 D 6099. Correction. ML 04 D 6099. Ithumwui Thingreira Khangkhun hi supporters hi tangtang eina only two, mi khanimang zangpaira kaji hi, kakho hi mi khanimang zangpaira kaji hi request sāda khaleina, chili langmeida mazangmilu. Ningshilākra. Yaruili chitheimiluishitli, ishi medical team Ukhrulna saklāk eina BP kala sugar free eina test sāmida lei, chieina khararnao sanbingna hili rāyangmikhuipaira. Kala calcium eina vitamin la supply sāmida lei, chieina khararnaobingna hili rākhuimipaira. Anishiwui hi, shanaowui hi, ngkhun kup ngashida, mayarnaola sāhaora, mayarnao, chieina mayarnaola ready sāmi sālu kaji hi pongaida lei. Gari number MN01 AM 1326. Gari number MN01 AM 1326. Driver na akhon shāmiakha, akhon hi shāda leiakha, nawui gari chi mathākhameili park kashok sāmilu, ningshilākra. MN01 AM 1326. Aruiruili Zingtunshong nganingda khalei jersey kazik kasangpa shi hina Naphangnei, kala ithumwui Zingshoshong nganingda khalei participants bing ashi hina Tangreina. Yaruina pāng phemisa anishiwui vang. Cho, hili yarui pangmei kaho kaji ko hili. Final ko hi, hi final nei hi. Cho, pangmeida khosei. Pangmeida khosei, pangmeida khosei. One, two, three. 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 Chithākha hina hi, simlākra hi. Hina hi, hina hi. Pangmeida khosei, tang khani nishi. Tang khangateibingnala kahomilu. Tang khangateibingna kahomilu. Ithum khangachā tang kaho vak phasā yui vāsāra. Ithumna theida leina kapāli kaho khala kaji hi. Tang kahomisei, kachichāwui yuikhangai phasā, yuikhangai vak yui vālaga kahosei. One, two, three. China chi. Zim kajina hi. Zimlo, zimlo. Whoa, okay. First round hi Tangreina yuira, ara ithum second round vaorara. Anishiwui hi kupji hina chieina mayarnao, Thingreira Khangkhun mayarnao final, Meizailung versus Kasomdang. Calling the attention of Meizailung versus Meizailung eina Kasomdang. Meizailung kala Kasomdang nanishinala sānglāngda ready kasāmilu, ningshilākra. Atam hi sirotlāk eina leida khaleina, chieina ithumna mathang mathang zatvāpai khavai. Meizailung eina Kasomdangnala ready kasāmilu, ningshilākra. Ara hi second round vākahaina, second round vākahaina. Hili Naphangpa shi nashina, nashi pangphung jina hili, pangphung jina hili. Third round vākhavai sāsei maningla yarui, third round vākhavai sāsei yang. Cho, kosei theiakha hili, ishi Naphangli kaho koi. Third round vāsei jiakha. Cho, Naphang, Naphang. Pangmeisei Naphang, pangmeisei. Participants bingli theikasā khalei, kaje ithumwui khangareo ngahān hi atam chālāk eina kupsangsei. Tangrei, Tangrei. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Naphang, Naphang. Naphang, yuikajina hi, Naphang. Naphang. Third round vākhavai sāsei, third round vākhavai sāsei. Naphang, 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 Naphang. Mashunghaiya chi. Chilāng khung china, Naphang. Yes, Naphang. Ngakhuno, ngakhuno. Tangrei chothaira, Tangrei vashi chotphokhaira. Cho, Naphang vashi. Mashunghai chi. Maningkaro Naphang. Maningkaro Naphang vashi. Pangmeiro, pangmeiro, pangmeiro. Oh, Naphangna yuikhaina. Arui chi final, chalo. Yaruina pang kakapem misa nashiwui vang. Anishi chotphok kahaina. Chothaira, kha chotda chotphungrili chang. Final na da. Tangwui mai hili khangda kahaina hili. Chotphung kajina hi. Chotphung kajina hili. Thingreira Khangkun Shanao, Thingreira Khangkun Shanaowui donors hi first prize 15,000, first prize 15,000, kala second prize hi 10,000, second prize hi 10,000. First hi Anuon Christensen, kala second hi Somya Unglengna donate sāmida khaleina. Cho, anishili kashika break mida khaleina hi final sāhaokida. Chieina yaruina ningkharak masāmisei. Ara hili Khangkun hili theihaoki kajina. Hili theihaoki kajina. Ajakumwui Shanaowui Thingreira Khangkun final hi khipāshina khuinikhala? Tangreina khuimarao ka, Naphangna khuimarao rikhala? Tangrei or Naphang? Pangmeida, Tangrei ka Naphang do? Iya, awung tangda sāra ko, i tangkhaina ka thak riang. Shengmei bao sia. Tangrei versus Naphang. Anishi kachipāna khuimarao rikhala? Tangrei Naphang. Tangrei Naphangna kho kajira. Anishi akhana khuihaowa pai e. Cho. Hishong, kaikhana Naphangna jira. Kaikhana Tangrei jida leiya. Hili theihaora, hili theihaora. Cho ara hiva final sāhaida i alungthungli zangphung chi taora. Chieina aming vaoshokngai Tangming china, nanishina vaoshoksangngai kha hishong pāngnaoli rāngshummi paira. Chithākha chiva athishurda ina ngashummi athishurda pangmei vaoshokra. Khaninishina ngashummi kha chungmei mipa chili pangmei vaoshokra. Chithākha china hi. Politics la makhangarok masāpaimana. Langpongda vaopamda khaleina. Chithāhaoda yangshimānra uda nathumwui pāngshum chila darkar sākahaina hili. Cho, haophokhaosei. So, hi mangoi hi. Nanishila mangoi hi. Tangrei. Naphang. Tangrei Naphang, Tangrei Naphang. Cho, pangmeida. Pangmeida. China hi. Oh, thango, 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 thango. Acha. Ishu hi Naphangna yuira, Naphangna yuira. Big congratulations to Naphang. Yaruina Naphang vang pāng pāng kakaphe misei. Pāng pāng kakaphe misei. Ashina ajakumwui 2024 Hunphun Luira Shanao Thingreira Khangkunwui champion tāhaira. Ara ithumna atam pashaila zatvā phaisosa chieina Thingreira Khangkun Mayarnao final hi Meizailung versus Kasomdang. Meizailung versus Kasomdang. Chieina nanishina ready sāhaiakha ground alungshong zangmihaosei. Ground alungshong kazangmilu. Mashunghaira, zangphokhaira, zangphokhaira. Hithākha china hi, hithākha atam chapchap eina kakumna hi. Ishi Hunphun songainai. Nathumli songaina kachangkhat. Thingreira Khangkun Mayarnao, Thingreira Khangkun Mayarnaowui first prize hi Mashunngam Shimrana donate sāmida khaleina, kala second prize hi Somaya Ungleng. First prize hi rupees 15,000, kala second prize hi 10,000. Thingreira Khangkunwui donors bingwui aming chitheimidalei. First prize hi Mashunngam Shimra, kala second prize hi Somaya Unglengna donate sāmida khaleina. Thingreira Khangkunwui first prize hi 15,000, kala second prize hi 10,000. First prize 15,000, kala second prize hi 10,000. Cho! Ngunu kije ko. Ishong Kasomdang pashina pāng rannao sāmiphokhaira ri. Chieina Kasomdang vang pāng hāngngo shikakre. Meizailung pashi. Hibak hili Meizailungna sāmi. Chikhala. Chithākha ara meaning years chang. Nyatharo ko. Meizailung. Kasomdang. Meizailung. Kasomdang. Meizailung. Kasomdang. Meizailung. Kasomdang. Chua! Kahoro, kahoro, kajina hi, kaho kajina hi. Kasomdang, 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 Kasomdang. Pangmeida, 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 pangmeida. Cho. Supporters bing chi kali leikhala? Kasomdang. Kasomdang supporters bing. Kasomdang. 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 Whoa! First round hi Kasomdangna yuikahaina. Ara moving on to second round. Ithumwui naopai machuk kasang hina Meizailungna. Chieina sāshi machuk kasang hina Kasomdangna. Okay, ara hi. Yarui best of three sāngasakngai do, issue hi. Sāngasakngai ya. Chithākha hi best of three sāra jiakha kapāshili kahok chi do. Meizailung ya, Meizailung kahok sā yarui. Kasomdang pāshila, ashili, ashi khatar kahora narui chang e. I mi chang khai masārak mara ya. Yarui interest eina tuitra khaini. Arui ya, khipākhanala pāng mangshum mimana le. Yarui interest eina matuishoktra khaini. Yana Meizailung. Hiwui round hi Meizailung yuiphung chi ko. Meizailung. Yarui Meizailung. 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 Cho. Meizailung. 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 Pangmeida kahok sā yarui. Anishiwui final vang sāngaroksei. Meizailung. Thakra. Meizailung. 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 Pangmeisei. Meizailung. China chi. China chi. Chi. China chi. Ngkhunpaida, ngkhunpaida, ngkhunpaida. Kasomdang khanang haina rui re. Ashi yang kanai re. Ash. Ina yang kayākha chishotda Meizailung kahomangda nashi thi pa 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 mayang. Ishiwui ajakumwui Tsingrarā 2024 Tsingrarā mayarnaowui champion hi Kasomdangna tāhaira. Yaruina Kasomdang vang pāng pangkhak pemmisei. Cho. Ara ithumwui khangathuk Tangdangwui hi khangkha phaisaosei. Tangdangwui khangathuk final. Final hi Awondang versus Kasomdang. Awondang versus Kasomdang. Chieina nanishina ready sāhaiakha Ngareophung vang mai ngareomeosei. Ngareophung shong mai ngareosei. Awondang versus Kasomdang. Nanishina khavā khon hi shākha, atam mashaila participants bingna ground alungshong kazangmeolu, ningshilākra. Gari number MN01AM1326, MN01AM1326. Gari mapuna khavā khon shāda leiakhava arui kathākwui lungli side sāmihaolu da request sāda leiya. MN01AM1326 na gari chi side sāmihaolu da request sāda lei. Ishiwui khangathuk Tangdangwui haophok phaisaosei. Chieina judges bingli request sāli nathumnala nathumwui apam chi kazangkhuimihaolu. Kala hi eina ngasoda Awondang eina Kasomdang, nanishina ready sāhaiakha, kathākwui lungli ground alungli kazangmihaolu, ningshilākra. Ithumwui ngareo ngahani atam chālāk eina kup phaisāsei. Maramva, ashāmala ithumwui Hunphun Luira Night hi leihaokida, hi atam mashaikhavai, ithumna ngaraksak eina kup phaisāsei kaji hi hāngngaina. Yana aruiwui khangathuk final hi Kasomdang versus Awondang. Chieina yaruina anishiwui vang pāng pangkhak pemmisei cho. Ajakum Hunphun Luira 2024 wui khangathuk final hi anishina tāda khaleina, anishina ngathukki kajina, chieina Awondang versus Kasomdang. Pāng akshida mang pemmihaosei cho. Woo! Cho zangmipaihaira, participants bing chang zangmipaihaira. Participants bing khavā khon hi shāda leiakha, ground khalei da khaleina.